Dipapanjangkan lagu awai nan dendai ko. Cubo pulo patai, baa lo patai maawai ko. Ko tanyo tarimo abai. Terus tadi. Awai lah denai, abai, awai lah denai. Awai lah denai, andai dah jo suduik mato. Di malam kito abai tak ka sansai. Oi, dek tananti, ondeh dah urang bapunyo. Oi, baa bana ka iyo lutuik batipa. Lai tak barusiang bana pak dek ambo. Ulah karajo parangainyo banyak bana. Jo lutuik-lutuik abang pipa taniayo. Awai lah denai, awai lah denai. Awai lah denai, jo suduik mato uga. Bia kasiah tidak indak sampai. Mancaliak inyo dek kanduang lai baiak usah. Lagu iko lagu nan bakana, jo abang di kua bana ambo tawari. Hai kapataram dae di tiang jo tampak, lauik tak mungkin dek dajun kami ranani. Wai awai lah denai, wai awai lah denai, wai awai lah denai, hargo denai lai perai. Wai awai lah denai, wai awai lah denai, wai awai lah denai, hargo denai. Oke, kembali lagi dulu. Dari Dajun, dipapanjang lagu Awai Lah Denai. Kalau bana ngasih ka patai siko maawai, iyo kanai den taraso, itu pasan dari Dajun. Ah, tolong ka, awai baliak ka. Manyuruak-nyuruak Dajun sandonyo kini, baanyo denai maawai dah dari siko. Nan awak ka inyo kanai ati, oi, tapi inyo dek uda lah bapunyo. Oi, nan dek Dajun, pindalah duduak, indak nampak dek denai dah dari siko. Oi, ado carito Bang Pipa baabuak-abuak. Oi, anak bujang mambao nan jando-jando. Inyiak limo limo yo mungkin tak damam. Alah ikan lewat sawah tu iduangnyo. Kok tak tambuak dek inyiak dek anak-anak. Jadi di urang dek inyiak di gadua-dua. Urang batu balang. Kaka kini, inyiak limo limo mungkin ati jo ibo. Iyo baniaik dek inyiak tak manjadi. Dek punyo urang sajo kasadonyo. Maaf tadi Pak Dipa. Nyo baa dek ka. Bini urang nan nomor satu, jando nan nomor duo. Itu pasan Pak Dipa. Dari Nyiak Limo Limo, kato bajawek gayuang basambuik, ko kato nan bana dikatokan ka eka. Kalau jo bini urang ndak pernah Nyiak Limo Limo tu. Tapi jujur ko kan, kalau jando, iyo ado. Ado Nyiak Limo Limo. Ah, jujur bana Nyiak, oke ka, bapanjang. Balain bana Inyiak jo Abang Dipa. Dek inyo bini urang nan nomor satu. Kalau didanga, kini didanga, jauah barubah Bang Dipa pado nan dulu. Kok uda aguah tasengeng sajo galaknyo, nan jando iyo bini urang iyo pulo. Baitu bana parangai nan salamo ko, bini di rumah dah aguah bakicuah sajo. Dari Bang Dipa, dipapanjangkan lagu niko bapasan ka eka baliak. Nyo model iko ka, kalau jo bini urang tu ka, awak mandapek urang ndak kahilangan. Malabuahan kapa pa nan kodo, kok karamnyo awak tak sangan, jalan. Lagi ka, bapanjang. Dek Abang Dipa limo limo lai kamari, samo diagak badatuak kanai pulo. Oi, rancak pulo bini urang abang sayangi. Dapek manolong ondeh karajo lakinyo. Oi, caritonyo manambah-nambah balanjo. Oi, nan baitu Bang Dipa tu malam kini. Elok baguru ka Inyiak Limo Limo. Nan jando-jando sajo dek inyo bazinai. Nan diary ko bukannyo aniang Inel, tapi manyimak-nyimak karo Inel baru. Cubo pasan diary samo tu, banyak tu bagi kau. Dari nyiak 55, kini ko batanyo ka Inel, nan Inel tu baa kini ko Inel. Lah jando Inel. Kalau lah jando Inel, ndak baa tu doh, diawai dek nyiak 55. Kalau bini urang ndak jadi diawai tu. Ha, agak Inel. Bawati. Dari Pamuardi, di papadah ka lagu dari ko bapasan ka Singgo Danau. Bakok manjauah-jauah sajo Singgo Danau, mantang-mantang ko indak urang Singkarak bana nan badendang. Itu pasan Pamuardi. Marapek ka Singgo Danau. Ka lagu iko inyiak pandai dipapanjang, dangakan pasan denai samalam ko. Lai balaki denai tapi tak pulang-pulang. Apo ko status konde ka denai baco? Alah satahun dago tak pulang-pulang. Denai ko balaki, apo ko marando? Adenai ka manyampaian pasan urang nan ilang. Ade uda jua konde tabao juo. Oi awai lah denai dah, oi awai lah denai, oi awai lah denai, jago denai lai pereng. Oi awai lah denai dah, oi awai lah denai, oi awai lah denai, jago denai lai pereng. Tanda nan samo konde kami bari, oi ka lagu iko daeri mampapanjang. Simak-simakkan suaro denai dek daeri, kok lai taraso bia. Bangsa di Padeka, kita pandang motor lah ka lagu iko dulu. Bapasan pulo ka Inel. Apo sajo pantun Inel ko nah, nan bagus, ka maangguak-angguak sajo tu. Itu pasan dari Bang Deka. Bapanjang baliau. Angguakkan sajo Bang di Pade Uda Aguah. Denai ado pasan dari urang kayu tanam. Kok indak namuah onde Uda Aguah, bialah pasan indak ka denai sampaikan. Awai lah denai dah, oi awai lah denai. Awai lah denai, tarago denai lai pereng. Oi awai lah denai dah, awai lah denai dah. Awai lah denai, oi yo suduik manto. Bia Uda Aguah sajo Bang di pakamuko. Oi indak ka buli pasan onde. Dari Singgo Danau, batanyo pulo ka Inel. Inel mangatokan awai ka awai nan denai tu, nan beko yo bana di awai tu, urang beko indak ka baa. Tu tanyo Singgo Danau. Bapak Libah. Dari Mak Libah, jo Mak Aguah. Jankan kami jo Mak Aguah lah Inel, mandanga Inel bapantun tu. Sadangkan manjawab itu, angguak-angguak jo mandanga pantun Inel. Antah mangarati, antah indak, pokoknyo maangguak jo. Dek Singgo Danau katuju jo bini urang, oi dangakan denai kini ko barendang. Jikok hanyo denai diawai oi dek urang, oi lansuang sajo urang hanyo denai baok pulang. Awai lah denai daeri, awai lah denai, oi awai lah denai da, oi jo suduik mato. Oi awai lah denai da, oi awai lah denai, oi awai lah denai, oi jo suduik mato. Oh, dari Sutabudo. Kato jawek dari daeri, bapasan pulo ka Inel. Dari jauah sajolah daeri maawai Inel, jan dari dakek lai. Tu pasan daeri Sutabudo. Dari daeri. Dari Madinah, jemaah. Siak Inyiak 55 ka Pandeka Suasajo. Oh, Deri, kalau dakek-dakek di awai Inyiak ko, masuak anginnyo, itu bisiaknyo 55. Papacang dia. Alah taraso bak di pari ko dingin, awai dek nai dakek-dakek dek Dairi malam ko. Indak mungkin Dairi dek nai masuak angin, sabab dek denai Bang Dipa ado panangkanyo. Oi lah denai, oi lah denai. Ado di Sikabudo. Ado dong, Andre. Besok lagi, Andre. Dari Dairi Sikabudo, bapasan ka Inyiak baliak. Karejo ati Inyiak mintak di awai, tapi jan kini lai, Nel. Beko sajolah di awai di Dairi. Dek Inyiak baliak, Nel. Dari Bang Dipa. Oh, dari Bang Dipa, batanyo pulo ka Inyiak. Lai ka talok dek Inyiak manahan anti balistik buatan Rusia tu, Nel? Lai ka talok dek Inyiak? Anti balistik buatan Rusia, buatan lua nagari tu. Sedangkan buatan dalam nagari, tapi dek Inyiak ka talok. Apa jadi 55? Awai lah denai, dek uda, awai lah denai. Kok manjual produk den lah, bisa urang mambali, agak balimo lah bisa. Dari Inyiak 55, nan mukasuik Dairi ka Inyiak tu, asal najan gagal paham Inyiak, mawai Dairi ka pulang tu, marasok piti sirah ka Inyiak, itu awai ka pulang. Asal dengar. Bang Dipa. Sakali lai, Nel, supayo nak jaleh bana dek Inyiak, rudal anti balistik buatan Rusia. Lai ka talok dek Inyiak manahan? Oh. Kecek Mak Siti bapasan pulo ka Mak Aguah. Oh, Mak Aguah, kalau ka mawai-wai, Mak Aguah nan di rumah tu lah, wai, jan nan di siko pulo lai. Itu pasan Mak Siti. Oi, panjang. Pasan Mak Dipa, tolong jawab dek Inyiak. Lai ka talok dek Inyiak manahan rudal balistik buatan Rusia? Panjang lagi buliah pindah penonton ni, ah.